Amwene mulipo nakuona azimwene. Ronaldo, Cristiano. Amwene mwatalikiratu amwene. Nakalo ndi Ronaldo. Zapo. Toa basi. Ah, ona mwe mwaona. Amwe tichezabe. Ehe. Matimu. Matimu tu. Ehe. Wawa. Ehe. Kufura ndikapane kwa matabwa. Ndachoka nabo. Ungobwera muzikundisa mwana. Tiduse kuno bwana. Amene kuno kuti choncho pano. Tiyeni mukaone. Tiyeni mukaone. Eh, tonse tikhale bwana. Bwino bwana. Bwana bwana muno. Wow. Office ya mavenda ni. Sasa support yanu mtipange tikhale Oh, ziko Office imene. Eh? Zero. Ora mama wa mene. Chabwino. Operations anafikako, unafikako kuna. Oh. Sabu mafailo hawa. Sure, sure. Amene masima kula tatu ofa. Bwana eh. Wewe kumusajika. Mata manga mtogoro kale. Sina kama kama. Wawa bwana. Umene ulenge kumbali bwana. Eh. Eh. Mabakala karibu hapo. Bwera aja natenga malo agapo ndikubwera. Ah, malo agatu ali pene. Chilinga kodi ali ku. Alipo. Eh. Wa wa wa. Wai mwani. Lemwanu. Eh. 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 Mabwana yenu. Kupita kwa matamba. Teni bwana. Akuziwako kana ndibisa uku. Akuziwa moka. Akuziwa Ndi ukusinga lowe. Uku ndikona maendeleo. Okay. Teni. Ningosokola. Ningosokola kapa ngira njira. Ningopa ngira njira. Naweni. Naweni. Nambobeleka. Ngwika. Ngwika. Ngwino. Ngwino. Sorry. Ngajoni ni. Zaplan. Eh. Wera ni momu tumone ni kuno kwino. Wera windi mafairo. Eh. Eh, tienu. Awera. Tienu. Akufuna aone. Malumo ndi menemu. Tiye uku. Kati ena wati aone ndi amafairo. Ase sirikali kaima mbali yawo. Asatuluke wena aliyesi. Mufuna ndione. Tiye. Imani bageti pasatuluke wena aliyesi. Bwana ndikampange kavanzanga. Tiye. Eh. Makalo ndi. Ule kumakwata na mliwe tatuka. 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 Eh, uma. Kama ni tena. Mausu mana hapa. Eh. Tati. Daya tati. Eh, koma guys, eh. Aziz. Game ndi salu basi. Eh? Mabale. Malawi teni teni umuteni. Umuteni. Iruso masodola uteni. Atiyeni. Tiyeni hapo. Amuna awiri mkazi mmodzi. Tiye tiye apa sei. Nyamata chogwira ntchito. Asatuluke anthu akutuluka. Pali pali ukutituluka. Ehe. Apa ndiye palayeni. Eh. Inuyo. Eh? Tiyeni apo tiyime pabwino tiyeni. Tiyeni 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 tiyeni. Teni twasikana. Tiyeni tazukani tiyeni. Teni ukukhala nkhone. Eh tiyeni apo. Tiyeni. Ngame msinisaziwe kuti mkuchitika chani mu Tiyeni kuno. Eh, amwene. Eh, tiyeni tiyeni. Bani salu. Eh. Amwene. Machaya ndaya kuchai. Amwene. Eh? Tatoka na pati pakazo mami. Amwene. Maine. Eh? Kuyangala kuseri tukomba tukuziwa. Ena, ai wina aliyesa satuluke tu mene. Wina aliyesa satuluke. Hapa muzi ndi pama. Ah bwana. Ngosiki. Eh, tukusi tukusi. Eh? Wawema. Aya. Amwene. Tiyeni konke makasitoma tiyeni. Ndibati. Umu muli anthu ena dziko moni umu muli zanu. Muli zanu. Muli zanu. Tasuka zanu. Komenu. Zoona izi zikuchitika pano. Ayayay pamwamba atwini. Ndani. Amwene ufungwe. Amabwera atazimambo amatekete. Mama walipira drama. Machaya kumene. Tenu, tenu, tenu. Kamuza aseke zoimba. Omundingaona mwina muli monse. Alibe ata kubereka. Ndiye muvazi tenje munthu mlamu nobwino. Ndiye tiyeni tiyeni. Kupirira basi. Kupiri tiyeni. Kupirira. Aizula lili du. Ikudona ngakubuya. Eh, mo asiphantu. Mo mochita zinthu zopsa makamoto. Ine kulukhira kuloko. Makelero ndilamula kuti chichi chipanyidwe ilo lomwe kuchitika za usadana kuno mwabasi. Bwera kuno iwe. Usabisale ya. Ubisale yani. Asena kumisa kodya. Wanga basewere. Magai. Zuka bwanji amwe ndatoka nimene kamwe chenu. Zuka bwanji. Eh? Azima yanga. Ah. Sarana baba nenda ni makazi. Operations. Sa. Kuno mnafikako? Eh, bwana nafikako. Eh. Nafikako. Eh. Eh. Musaganga simukuziwa basi. Musaganga simukuziwa. Achenwa kutuuza hapa. Asakuziwa na swali la mna madusa ndi. Hapa hapa hapa. Yeye meyina bodogana mama. Awakulu. Somwe ntagule muno unaliyesange. Azimai musabisale muli kuchito. Mambe zumo moni ndimira. Chila izo somwe ntangule wina aliyesagani. Angule. Wina aliyesaba baba ndofunikira. Wina aliyeseswa ndi umphawi wakwawo. Wina aliyesa ndi chifukwa cho mama bwerera kuti mama bwerera. Mukunimve? Mambe se? Akuli. Inu ni ndani? Abisa ngole. Osanyara. Eh? Osanyara. Mumvese kai. Munomo Abisa ngole bwana. andinuyo. Hey guys, now by now sambe nazo takuya mulipi. Izizi ni mangomva. Aplaza ali kuti Hawa. ena atutazulisa. Uko kutaona ena ali pa business. Mtala wina wacho umakulepera kuvala kukhala choncho. Live live. Awakulu ndikunena kuti wina aliyesa ine mavuto. Wina aliyesa kuzoa chomwana bwerera kuti Anabwerera kuno eti. Koma chinthu chimodzi chomwe ndingakuwuzeni, pakuti apa zonse tonsefe ndi anthu. Mukuziwa zene, tonsefe ndi anthu. Iwe tasiya kaye kumwa bagi yako. Ndiye chani? Kulandira mambama atu. Ayi, ayi. Anzozulomva basi. Guys, tandoleni ine imene ndalowera mu mituka. Ena nthawi ngati inoyo talunga kang'ono choncho, azimayi akumangoyala nsalu ndikumakwatana. Sadana zikuoneka zabwino, koma ndikuwuzeni kuopsa kwa chino. Mwachiona ichichi, ichi chonse chikozo zako timalumu tomwe mukugonamo tichi tikoza tonse usata chinanso chomwe ndaona kuno, ana onsewa chakuba amalecho, ana onsewa kuba laini akumabwera kuno. Tsiku lina chomwe tipange lero, ndi akhululukira pake ndabwera ali bwino. Tsiku lina omwe nditabwere, tizamanga wina aliyense omwe tizampeze masana, wina aliyense azikagwira ntchito. Amwene, ma amwene, zomwe ndaona kuno ndipake ukutatu umati anakuloza. Tasuka penepo, umati anakuloza, umati anakuloza, choka pa, umati anakuti tayima pa, umabwera konkombe, umati anakuloza, uli chisiru chachabe chabe. Ah, ah, ndiye chake chimene, ndiye chake. Ah, tachoka pa. Makaika uli kuno. Anatera apa ndamenewa. Wafika apa. Eh. Basi tulifili 71. Mwaje pesa. Mwaje pesa. Mwaje pesa. Anajepesa no. Unomo ndikozongugwa. Ena tituluke huko. Ena usike. Kusika eh. Ayi, musasike kayi. Akuluakulu, azimayi, azimayi, kuoneka bwino. Eh? Azimayi, daimani kayamba zipangane muno bwana, daimani kundi aone azimayi mulipo angati, tione angati. Eh? Ena miata. Eh? Yaena matisabwerani ukubona. Eh? Amwenye wagwira ntchito akufuna kunyenga zokosera zinengana namawaza. Eh, Anathu azithandizika. Ndiye basi mafika baba. Azitani ntchito. Pakunoko. Ukapeza ntchito mwa mwenye afuna mwenye azikunyenga ndeja zirudya. Ndiye bora zimenya masana. Eh? Koma izi zina zake zomwe tingapanga kuposa izi. Geni geni ngota. Kani mipamba atu yakuno bwino inochita mipamba. Koma baba kuchani akumapereka 1000 5 kuti mupeze 20,000, mwachana ndi anthu angati? Kunongodula. Okay. Eh. Timvane. Muliko azikazi angati? Tuone kati panga. Akufuna geni ni ndani ndani. Ya ina mwana kuti singapange tu geni. Eh? Okay, zomwe mupange mawa ikamateni kokumbwere ku office kwathu. Kusiti, mwamva? Mwakunimva? President mama. Alipe sisazimani. Bora kulembe maina eh? Pali anthu ena ati mainawo mawa tione atalembera chinguo. Kapaseni wina ati alembe. Akabwera iya acheya manena kuti azimayi wakasala alibane maina. Aina Amagwira kulokochi. Amene alipo angu Amtenga cholembera. ndipo yangu ali Abale, wina wachakulembani mwamba magayi unoko sukuli nache mzamangidwa nawo mwamveseni anthu ambiri ati ndikufuna ndikuwuzeni chinsinsi chimodzi mulimo muno mumvekayi limbi inoyo muthawanuka ndiponso ndeti kuthyolani miyendo kopsa ndiponso zoti anthu azipotendera kuti mukuwabera sizitheka iya mukumaza miyata kuno bweresani akasera amatimati bweresani alemba malembera makasitoma alaja acheya ndi amene maionamo kuti umene mwena Mwana mukagurisa geni apa. Muta iwe mwana wa matabu iwe iwe tabu ako izimupanga zizolapika mwantu amveseti izi zizolapika sinafune ndilankhule zambi koma ichichichi unongwanya tinguwo amweni unongosi izi zizo ase ase izi zinthu zikulapika olesi house yake omanga donto guys ah izolapika tumani walikana ti bala chani mukununga umumu asemene mukunukira mene muno aya sizoona ya Kope pali mai manyoko ndi amene. ati nguwo Eh bwana. awa awa mundibwesa maina ako chani Office. ngawabwera fiku awa achingo chichichi chizakwera bora ndimaona ngalanamanga chabwino angoti kwa matabwa achizaphana kuuza ichichizi ayi wauze bambo ako anafera maule amwe akapanda tizafika Akafufuze office. ta kuti ayi zosatheka ayi zosatheka abwerese mawa mapepa amwene jala jala ali umutu sanabwere jala wina wajala ali umu amwene amwene achali akuluakulu kolera ija kunokuira Eh? Ah, muli kuno mata. Zikuenda. Omwenoso kupanya. Oh, eh. Hey, amwene kujozo ya. Moto amene achawo ayacha tabasa chochita kenaka tizakumulechera. Oh. Ata wina ndo aletiwanga yalisi koma te amati basaletu mwajangu Iyeyo. ameneyo. Apo. Amna kuja ni. What agent? Ache. Ndio na mora. Kulowa free market. Free market. Tien. Apa? Ukwe? Sogolere. Amalipira ja charumu yakalwa mulumu muja. Muli bwino? Muli bwino. Ehe. Zikuyenda? Choncho basi. Aziyenda. Akutula? Pepani. Zabobo. Malo ndi awa. Ah, ndakunyadira. Shuwa shuwa shuwa. Wow, wow, wow. Kudusa kumbali. Ndiye tiyeni. Lupande wenkati. Tiyeni. Kudusa mbali bwana. Tiyeni boss. Mukula muduse mbali bwana. Tiyeni bwana. Ehe, mami. Muli bwino. Muli bwino. Ehe. Zikuyenda? Chabwino. Wow, wow, wow. Zikuyenda? Inuso tumzise sana. Okay. Oye, mubwerese. Mubwerese. Sitro kadu. Zabwino. Alo, kadu. Sitro mkadu. Apa mtikulowa. Wawa. Uli gokuno. Mukunyata kuno. Zikomo zikomo. Kwenda. Atingi. Ajeno nasakana ajeno. Na. Aha. Nakunyadira mama. Kama ajeno simukuziwa ku. Akuziwa. Sizo kuzisana. Ah, isiru mulaunde. Ah. Yetu. Akuone. Ehe. Ziko mmakwana inuyo. Ehe. Wawa. Bobo. Ehe. Zapo. Mmakwana. Ehe, bambo anga zabwino, mmakwana masaizi bwanji? Maona ye mubwerese. Eh. Bobo. Big man zabwino. Bo. Ehe. Zabwino. Tikuyenda. Okay. Maswera. No karibu. No karibu. Apa ndi kuliwa. Dona. Master, tawano tubwetekani. Ehe. Tikuyenda. Ndikumana. Mapilipili 1 million. Mapilipili 1 million. Amwe mapilipili 1 million. Amwe mulipo Little big man. masowa. Mazi ndiye lide. Mazi ni omwe ndikumwa ife. Ah, boga. Nike.